Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh ră anai lu mơnuih lu kwar. Kơsem lăng tơlơi pơhing arăng mơdah yua tar ƀar anih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip. Phung čar ƀơi phung roh, čar ƀơi dŏ arăng dŏ yap kơñăm kơ tơlơi soh tơ ñu mă bruă tŭ juă kơ pul hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng tơ ñu rŭng mơai tăm ră anai tui ta ƀuh, phrâo hrơi tăm brơi. Jing lơ 30, ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čar tač rơngiao. Hmâo nao pơ anih Washington DC, tơlơi mơdah, tơlơi hră mơar, tơlơi ñu mă krư̆ ƀing pul đaŏ, laih čăm ƀing ană ƀôn sang Đêga ta pô, mơdjai ană ƀôn sang Đêga ta pô sui thun laih. Truh ră anai. Yua anŭn ơi yă ñu đưm đă ră hlâo dih ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀing met wa khŏm đuôn đưm đă ră hlâo dih ñu ƀuăn krơ̆ng ñu dŏ mă jăng jai. 40 thun đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn pơ anai hiư̆m pă ta ƀuh. 48 thun laih. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi yet lĕ abih bang bruă hơnai lĕ hiư̆m pă. Ƀing tơpul ƀôn hơkŭm čar tač rơngiao pơmŭt ñu amăng tơpul ƀing mơnuih soh sat. Laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang met wa khŏm đuôn ta dŏ anih čar tač rơngiao dih grăp blan nao mơdah hră. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta grăp blan mơ̆ tơlơi ur krao čŏk hia. Yua kơ tơlơi ala, yua mơ̆ng tơlơi hơdip, yua mơ̆ng bruă ngă grăp hrơi mông. Anŭn mơi brơi ih lăng, sem rup laih video hăng tơlơi arăng ñu ƀuah, kơ arăng ñu lĕ arăng pơmŭt ñu kiăng Mi pơtrŭn glaĭ kơ tơlơi pơmŭt ñu amăng danh sách đen, ñu yua danh sách đặc biệt quan tâm. Anŭn ñu yap hơget lĕ ñu huĭ kơ tơlơi anŭn, yua mơ̆ng arăng pơmŭt ñu pơ anŭn ñu dŏng či nao kơ tơlơi arăng cấm vận. Nao mơ̆ng tơlơi cấm vận hiư̆m pă, ba nao hăng tơlơi blah yơh. Yua anŭn nao hăng tơlơi blah hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ñu tŭ mơ̆, ñu tui mơ̆ ñu krơ̆ng kơ arăng. Đưm đă ră hlâo dih ñu pơang, hiư̆m pă ñu pơang, chống Pháp chống Mỹ. Hmâo tơlơi tui, ñu kơtang abih bang. Rĭm thun tăm yơh, ngă lễ ñu anŭn. Lễ ñu kơt lễ ñu lễ ngày 30 tháng 4. Yua anŭn tơlơi anai mă mơ̆ng anai pơ anăp, tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ñu či ngă tui anŭn dơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng tơdah ñu ngă tui anŭn hiư̆m pă, lŏn čar ring gah. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng, ană ƀôn sang Đêga ta đưm đă ră hlâo dih wơ̆t kơ pul ƀôn hơkŭm quốc tế kar kaĭ mơ̆. Anŭn mơi brơi ih lăng rup, video hăng tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam, ñu yua Phạm Thu Hằng. Kơ tơlơi ñu lĕ kiăng yêu cầu Mi, kiăng pơtrŭn glaĭ, ƀu brơi anăm rơkâo, anăm ngă ôh, mơi mŭt amăng tơpul mơnuih soh sat ñu lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video biă met wa. Về việc Hoa Kỳ tiếp tục đưa Ñu kơ pŏk prŏng anai yơh tơ ƀôn sang. Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do. Về việc Hoa Kỳ tiếp tục đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định. Và Việt Nam lấy làm tiếc và yêu cầu Hoa Kỳ không đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo và cần có những cái đánh giá khách quan dựa trên thông tin chính xác. Ƀuh yơh. Anŭn Việt Nam yêu cầu Hoa Kỳ ƀu brơi pơmŭt amăng hăng tơlơi tơpul ƀing mơnuih sat ôh. Laih dơ̆ng kiăng Hoa Kỳ pơdjơ̆ amăng tơlơi kơsem lăng hăng tơlơi pơhing chính xác minh bạch ñu yua. Kơ tơlơi ñu ƀu hmâo soh ôh kơ tơlơi phiăn pơdjai mơnuih. Ñu hmâo soh ôh ñu lĕ ñu tŭ juă tơlơi đaŏ, ñu kăn soh lơi kơ tơlơi ñu mă lŏn ala lŏn čar tơpơnư tơpŭ. Yua anŭn yơh ră. Hiư̆m pă abih bang wơ̆t kâo hăng ih tơpă mơ̆n ră anai. Hrơi tơm brơi blan dih mơi ruă ruai lu lu wơ̆t samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ mơi ƀlŏr. Ñu lĕ mơi xuyên tạc, ñu lĕ mơi bóp méo sự thật ñu lĕ. Anai ră anai ră kơ hiư̆m pă, či ƀing tơpul ƀôn hơkŭm prŏng Liên Hiệp Quốc mơtam yơh. Mơtrŭn hơdră. Laih dơ̆ng brơi Việt Nam anai mŭt, laih dơ̆ng khŏm brơi thực hiện kơ bộ luật anai, luật nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam. Năm tỉnh Tây Nguyên ta anai. Yua kơ ñu huĭ biă mă, arăng pơmŭt. Ta ƀuh laih. Mơ̆ arăng pơmŭt ñu ƀu dưi ngă tơ̆n. Ƀu djơ̆ phrâo anai ñu mŭt 2016 dih ñu mŭt laih, arăng tơbiă 2017. Lĕ anai dơ̆ng tiếp ñu mŭt dơ̆ng mơ̆ 2024. Mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă phương hướng Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu ƀu ngă ôh kơ tơlơi phiăn, ƀu brơi rơngai kơ ană ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai, pô phŭn pô lŏn, kiă kriê ta pô. Tơlơi anai yơh ñu rai kơ ñu pô yang rai ƀôn sang. Anŭn lŏm ta kơ ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta jing. Tơ ñu hiư̆m pă. Ană ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă. Tơdah mơi pơhiăp mă ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ, wơ̆t kơnuk kơna Yuan ñu lĕ mơi bóp méo sự thật. Mơi ƀing ñu mơi hiăp tui anŭn ôh. Yua kơ mơi mă rup video. Brơi tơ ih ƀuh sem lăng. Kơ hơdră ñu lĕ ñu ngă hiam laih. Laih dơ̆ng thông tin ñu ƀu hmâo tơlơi soh tơlơi phiăn Liên Hiệp Quốc. Laih dơ̆ng Hăng tơlơi hmâo kăn tơjuă kăn mă krư̆ ƀing tơpul đaŏ lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn bruă hrơi tơm brơi ih ƀuh yơh. Jing lơ 30. Anai lĕ jing lơ 31. Lơ 30 ƀing tơpul, djăp tơpul anŭn tơm ih ƀing tơpul đaŏ. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, mă trưng tơ ñu, yua mơčăm nao. Lu ayŏng adơi tơpơkŏn dơ̆ng ƀu hmâo pơdah anăn ôh nao pơdah mơ̆n, ƀuh yơh. Hlâo đĭ Y Tuyên Ƀuôn Dap nao mơ̆n. Hlâo kơ anŭn dơ̆ng Y Rong Nai nao mơ̆n. Hlâo kơ anŭn dơ̆ng Y Hin nao mơ̆n. Nao lu yơh, ta ƀuh. Yua hơget? Yua dah ƀing Yuan anai hlâo tơ ñu ƀu pĭt nao păng ta ôh. Yua anŭn ră anai hơnai ñu rŭng tăm plư kơ ană ƀôn sang ta ih ƀuh ñu mă. Ñu ngă bia đỡ đạn, yua ană ƀôn sang ta tơm ƀing tơpul đaŏ tăm yơh. Ƀing mục sư. Nao hiăp pơkrơ̆ng brơi ñu. Lŏn čar Việt Nam rơngai laih ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi tơjuă tơlơi đaŏ ôh. Laih ta sang jơnum kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă pơdjăp plơi djăp anih yơh sang jơnum. Rơngai laih. Ñu lĕ. Tơlơi ñu ngă ih ƀuh. Pơ ñu iâu tôn giáo tín ngưỡng, hiư̆m pă ră wia tôn giáo tín ngưỡng, tín ngưỡng lĕ tui hloi kơ pô ƀu hmâo pơkŏ tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih ôh. Ih đaŏ ƀôdah ƀu đaŏ ƀu hmâo lĕ pơkŏ lĕ. Samơ̆ ñu ră anai ñu pơkŏ tơlơi đaŏ anŭn tăm ñu đaŏ. Hlơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi đaŏ pơkŏn ƀu mŭt hŏng tơ ñu, ñu pơkŏ kơ. Ƀu hmâo rơdêh ñu čao brơi, dah sang tah ñu pơkiăng brơi. Tơdah ƀu hmâo ngot hra ñu pha brơi kơ anai jơnum sang jơnum ñu yơh. Samơ̆ sang jơnum ñu anŭn kơ pô Ơi Adai mơ̆n. Ƀu hmâo sang jơnum ñu anŭn kơkuh kơ rup trah kơ Hồ Chí Minh. Tôn giáo đều bình đẳng ñu lĕ trước pháp luật ñu. Tơdah tôn giáo ƀu hmâo amăng pháp luật ñu ôh, ñu sẽ trừ khử. Ñu či mă krư̆, ñu čăm piêng kiăng tơ yua luật ñu hmâo tơm laih. Ih ƀuh. Či ƀai lĕ, tự do lĕ. Samơ̆ tơlơi tự do ñu brơi ñu lĕ. Tự do, samơ̆ tự do theo khuôn khổ pháp luật. Ih ƀuh. Pơ tự do mơ̆ng khuôn khổ, kơ tự do, tự do anŭn. Yua anŭn hơnai arăng tơ lên án, phê bình. Laih dơ̆ng pơmŭt ñu danh sách đen CPC. Mŭt danh sách đen CPC hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn arăng hrŭt tơ ñu amăng tơlơi sĭ ngăn. Laih dơ̆ng amăng tơlơi prăk mah. Anŭn anai mơi hlâo kiăng hmư̆, ruă ruê anai dơ̆ng brơi ih hmư̆, mơi tơlơi čun anai, laih dơ̆ng pơdah brơi rup Bộ Ngoại giao Việt Nam, Phạm Thu Hằng, kơ tơlơi yit lĕ anai, tự do tôn giáo ở Việt Nam, laih trong nước ngoài nước. Anŭn ih sem lăng. Sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo và cần có những cái đánh giá khách quan dựa trên thông tin chính xác và toàn diện về tình hình tự do tôn giáo tín ngưỡng tại Việt Nam. Và Việt Nam sẵn sàng trao đổi với phía Hoa Kỳ về các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm trên tinh thần thẳng thắn, cởi mở và tôn trọng lẫn nhau, đóng góp vào việc thúc đẩy cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Về việc Hoa Kỳ tiếp tục đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi việc Hoa Kỳ đưa Việt Nam vào danh sách đặc biệt quan tâm. Kơ tơlơi anai, yua kơ lĕ, yua anŭn arăng ƀuh laih hơdră kơ ñu. Anŭn anai ană ƀôn sang ta hrơi tơm brơi blan năm dih, ta lĕ arăng mơi pơhiăp mă ruă ruê ƀlŏr đôč arăng hmâo lên tiếng ôh, arăng hmâo ngă bruă ôh. Hrơi tơm brơi hrơi anai mơi pơdah lĕ mơ̆ jing hrơi mlam biă mă mlam tơm brơi. Mơguah anai kâo pơdah mơguah samơ̆ ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo pơdah tơ hrơi anai. Laih dơ̆ng anai kâo mă thêm dơ̆ng pơdah thêm dơ̆ng mơ̆ kơ tơlơi Bộ Ngoại giao Việt Nam arăng chỉ trích tơ ñu. Laih dơ̆ng amăng chính quyền Hà Nội đàn áp tôn giáo và nhân quyền ở năm tỉnh Tây Nguyên trong phần ta pô. Yua anŭn lu mơta mơnuih hơdră hơdip ră anai hiư̆m pă ta či. Ta ƀuh. Tơdah ƀing ñu ƀu plih ôh. Tui ta ƀuh anai hmâo laih. Báo tin kơ ñu ngày 11 tháng 6 vừa qua, 2023, ta ƀuh laih. Tơdah ñu ƀu plih lĕ mơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng pơdah abih laih pă anih Quốc hội Mỹ, pă anih Washington DC, pă anih tòa án La Hay, arăng pơdah laih mơ̆. Tơdah ñu ƀu plih lĕ mơ̆, sĕ kơ hmâo tơlơi rŭng răng. Ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Lu kwar ƀu djơ̆ mơsĕ hăng tơlơi tơm tih. Dua boh kwar anŭn ôh, dua boh ủy ban anŭn ôh, có thể lu hloh kơ anŭn, mơ̆ng anai pơ anăp. Tui mơi hmư̆ abih bang bruă arăng thâo, arăng ră kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀu ñu ƀu tui gưt tơlơi phiăn, ană ƀôn sang ñu rŭng yơh. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta pô ayŏng adơi, ană ƀôn sang Yuan ñu pô. Ƀu dưi hơdip lĕ mơ̆. Kơ tơlơi ñu ngă. Nhất ñu yua Yuan Bắc Việt Nam hơnai ñu kinh khinh bỉ kơ tơlơi dua boh ñu anai kiăng tlưh, hơčô kiăng đa đảng, đa nguyên, hơčô kiăng đảng cộng sản, ƀu yơh. Ƀuh ñu tranh giành quyền lực tơ ñu, ƀôdah pơngă tăng tơ ñu yơh. Hơnai trong quốc hội, lĕ trong nội bộ đảng, hơnai lĕ hmâo sự tham nhũng, tham ô anai, laih dơ̆ng có chức có quyền anai, lợi dụng tăng tơ ñu, pơdjai tăng tơ ñu pô lŏm, lu kơ anai. Anŭn ta kơsem lăng dơ̆ng, tơlơi truh kơ kơnuk kơna đảng cộng sản pơ anăp. Mơi bơni kơ abih bang ƀôn sang khăp ing Jrai New Free. Mơdah brơi ană ƀôn sang grăp hrơi mông, kiăng sem lăng. Ƀuh tơlơi truh rŭng răng kơ tơlơi Yuan anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi khăp, anăm wơr bĭt kơ ană čư̆ čan plơi pla Dega ta pô. Ră anai arăng ta kơčưm mă bruă laih djru kơ ană ƀôn sang ta mă mơ̆ng thŭn anai mơ̆ng anai brơi rơngai mơ̆ng thŭn anai kiaŏ hăng tơlơi phiăn arăng hmâo dơ̆ng laih. Bơni ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông đung lu lu dơ̆ng.